choningri ponlo lapen mass joining komane jongsi ke mass ji atum do pulo tangte non tarik niphai 14 arni J I Kathar sir alongsi mass dun longpo. Lasi kadok nanglitum Karbi Anglong pherangke atum aphan aphrangsi nangtum aphan choro pilo, athe nangtum tong support pen nangtum tong apot. Lasi pini nelitum dak pi apotsi nanglitum media atum aphan nangchohang nangkok ma pulo tangte, non kevangji MP election tame nangkebor-i-etlo. Lasi nelitum pini dak Duar Amla along parlo pon dak Belonia PS along sitame nelitum executive meeting tame kepha pon alamthe ke lapu henlo. Non kevangji tarik 14 Bhomkuru arni nelitum dak Duar Amla along sitame nelitum a-candidate aphan kangthum kami mate welcome, laso karcho asai deng ponji pusi pini nelitum CC body pen sitame nelitum aphan nanghang ponlo. Laso nangkehang pon along kacheparai pon abangke non kevangji tarik 14 Bhomkuru arni abangke Bhoksong, Borandri Patro. Borandri Patro aklam labangso field alongsi laso amei abang bi ponpo pusi chepathik ponlo. Lasi nelitum sitame ladak Belonia PS along sitame haladak ke-ongdung pen muluk kachetongdun, kosonsi kachetongdun thekji ma pusi pini nelitum dak chingvai ponlo. Lasi nelitum abang chesik ponlo dak Belonia PS pen sitame bang 1000 abangke kekom nei sitame nelitum chetong nangkok. La-an sosi si doji, lasi nelitum cheparai pon ateng pulote hadak a-PS tin penta bang 1000 abangke kekom nei sa chetongji. Lasi PS 26 do, PS 26 pen pangrumpet pulote itum hadak ongdung amuluk chetongji. Lasi nelitum sitame ladak Belonia PS pen tame lasi kachedang pon nangke pado pon. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel mate birta pachethak atum aphan tongsekot pen nelitum along nangkahumri thek apot aphrangsi nanglitum aphan akero pilo. Lasi nelitum pinong ave ladak Belonia PS along isi krung chingsai, mane executive meeting kepha pon alamthe abang lapu helo, je non kevangji MP election mate recho kangvai labangso along Karbi akhei jokvan nangji, inglong aso akesung pen jok nangji pu akemang ponsi nelitum APHLC hoi penta isi songja mate isi recho kapelongdunji aphansi nelitum chetoidunlo akehai J I Kathar aphan. Lasi nelitum pini CC body pen tame joint extended meeting ingni ponlo, je haladak joint extended meeting along kacheparai pon abangke non hejong nelitum a-president hoi kethan alam asonlo. Non kevangji niphai 14 Bhomkuru arni abangke Bhoksong Boramri Pathu aklam along ongdung armung pen ilitum asar J I Kathar aphan kangthum karni, mane candidate welcome abang hadak pado ponji. Lasi pini haladak CC body pen cheparai pon alam abang lapulo. Duar Amla angkangpi a-PS tin pen tame bang 1000 amuluk abangke nangchetongdun nangji pusi chopha ponlo. Lasi CC body alam toi pensi nelitum PS committee hoi pen sitame dak Belonia along nongve executive meeting kepha pon alamthe abang lapulo. Lasi non kevangji niphai 14 arni abangke nelitum Belonia PS hoi pen kachiningri pon alamthe abang lapulo. A-PS tin pen sitame kachetongdunpetji aphansi chiningri ponlo lapen mass joining komane jongsi ke mass ji atum do pulo tangte non tarik niphai 14 arni J I Kathar sir alongsi mass dun longpo. Lasi kadokave atum sitame kachesik do atum an sitame labangso arnisi mass dun longpo. Lalo. Nelitum Belonia PS pen kachesik kachedang abangke kachesik tangsi ke-onglo, mane kachesik tang atenglo. Komnai sita bang 1000 armung abangke nelitum chetongdunpo. 15 pen sitame bang 100 abangke nangchetongdun-etji aphansi nelitum pini pen ta alam klar abang longloklo. Athema ongdung armung kachetongji pu alamthe abangke non Karbi Anglong arat atok ano atum sitame kachinisi ke-onglo. Athema non khei kesung apor jongsi ilitum khei aphan chinghonhe, longri aphan chinghonhe pulotangte ilitum komantusi kachinghon alang, komantusi ilitum kapejok un alang. Lasi nonke Karbi Anglong arat sitame nangbarlo je APHLC kehaiji angthek abangke non nelitum Doramla pen sitame niphai 14 alongsi klangdakpo. Ilitum APHLC hoi pen ongdung a-vote pen Doramla hoi pen ke pahaidunpo.